Lliɣ di kra n wagguren ar deffir di la Côte d'Ivoire di Tefriqt, anda ḥeḍren azal n 1800 inelmaden n tesdawit i d-yusan si 35 n tmura. Tina akk d timlilit i yi-iɛeǧben akk mliḥ anda akk s-ɣreɣ. Wid iḥeḍren sɛan di leɛmer-nsen gar 18 ar 25 n ssna. Aṭas n wid iḥeḍren d ixeddamen akked inelmaden. Tusa-d ɣur-i yiwet n tlemẓit, tenna-yi-d: "A baba Josh," axaṭer iɛedda kan yiwen wass ssawalen-iyi akk baba Josh. Tenna-yi-d: "A baba Josh, bɣiɣ ad k-fkeɣ asteqsi i baba kan umi zemreɣ ad t-fkeɣ. Meɛna ur zmireɣ ara ad t-steqsiɣ netta axaṭer yemmut si lsida." Aṭas gar ilemẓiyen-agi nnan-iyi-d akk akkagi: "Ur ẓriɣ ara anda yella baba, baba yeǧǧa-yaneɣ, baba yemmut." Tqerreb-d akkagi ɣur-i dɣa tenna-yi-d: "Ini-yi-d, tuzuft s yimi, dɣa d ṣṣeḥ d tuzuft?" Tban-iyi-d d tuzuft, ɣef wayagi s-semman tuzuft. D acu umi qqaren tuzuft? Ad wen-d-fkeɣ rebɛa liḥalat i ḥesbeɣ nekkini d tuzuft. S yimi akked ugman n tuzuft, s ufus akked ugman n tuzuft, s ugman n tuzuft akked ugman n tuzuft, akked wekcam n ugman n tuzuft. Tuzuft s yimi tuɣal tzad mliḥ di lewqat-agi ineggura. Yettwaxdem yiwen unadi, umbeɛd yeffeɣ-d deg yiwen uɣmis agraɣlan, ufan-d belli wid yesɛan gar 12 d 17 n ssna, 54% deg-sen xedmen yakan tuzuft s yimi. Acuɣer i yeṭṭuqqet wayagi? Ssebba tameqqrant d akken tiḥdayin ttwalint belli ur refdent ara s tadist, yerna ayagi d tidet. Ttɣilint belli akkagi ttɣamant d tiɛezriyin, neɣ ur tent-ittḥaz ara lehlak yettenṭaḍen s tuzuft. Meɛna lɣaci ḥeqren ayagi, qqaren-as ur d-igellu ara s wayen n diri. Deg wussan imezwura n zzwaǧ-nneɣ nekk akked tmeṭṭut-iw, yiwet n tikkelt tuɣal-d s axxam seg unejmuɛ i txeddem akked tlawin nniḍen, imi ttnejmaɛent yal ddurt i wakken ad hedrent ɣef tudert-nsent. Ass-nni hedrent ɣef tuzuft. Tenna-yi-d: "Ur tettamneḍ ara, tilawin-agi akk i izewǧen tura, yerna ferḥent di zzwaǧ-nsent, llant xeddment tuzuft s yimi uqbel ad zewǧent." Aṭas deg-sent tura ttnadint ɣef ḥellu si temsalt-agi. Imi ccfawat d tteswirat n wayen xedment zik tteffɣent-d tura, yerna ḍurrent-tent mliḥ. Inadiyen xedmen di tussna ɣef wayen yeɛnan tuzuft s yimi, ufan-d belli yal lehlak i yettenṭaḍen s tuzuft i yettḥazen wid ixeddmen ayagi, ineṭṭeḍ-iten mi xedmen tuzuft s yimi. Afus akked ugman n tuzuft, imi akked ugman n tuzuft, agman n tuzuft akked ugman n tuzuft, akked unekcum n ugman n tuzuft. Di rebɛa lḥalat-agi, yezmer ad yenṭeḍ le virus du papillome humain, yernu les préservatifs ur t-ḥebbsen ara.